Nyob zoo na, qhov no ces yog ib qhov chaw ua si nyob rau tsiab peb caug nyob rau peb lub Nyab Laj teb ntawm no no na yom. Qhov chaw no ces yog ib qhov chaw nyob zoo noj haus, xws li hais tias muaj kooj tis qaib thiab muaj txhua yam txhua tsav no, có kem bán no na. Lawv cov muag ib thau ib thau dab tsi tom nws ib tsag xwb no sub, cov tus no dej haus na, ces qe thiab xub xib bánh dej. Zaum no los, nhưng mà có, puas muaj dab tsi zaum ne yom? Em vào người đi. Kuv mam li lub tom no xyov puas yog tom koj lawm a. Tod nws muaj nws thiab, ntawm no nws muaj nws thiab no sub lawm yom. Koj puas tsis tau nyob? Kuv zaum phab pem no twb tau. Koj lub rooj lub twg? Koj lub no los? Tib neeg tau lawv laim, lawv tau pob coob tshaj plaws na. Loj zaum. Ub, hnub no tsis tshua lom zem nag hmo lawm tiag los. Nag ib tug tseeb teej no txeev tsees xwb ho. Tsis tau paub ib pliag ib tsaug nws puas yuav li cas no. Koj lub Vivo los? Ces yog xoais na yom, txiv khaum taw thiab nqaij zom xub xib no na yom. Peb Nyab Laj hu ua tias quả xoài dầm, xoài dầm. Pais no tau los kuj muaj tib neeg coob kawg. Yuav noj dab tsi dab tsi li xwb ne yom? Ua ob lub diam ib lub xwb. Ces thaij no xwb na, peb yuav noj dab tsi.